Τι? Γεράσιμος Μαντάς. Όχι, το Μαντάς! Πότε? Στις 12:20 μετά τα μεσάνυχτα έφτασε απόψε στο αεροδρόμιο του Ελληνικού ο γνωστός Ελληνοαμερικάνος συγγραφέας και ιδρυτής του Κέντρου Αποκατάστασης Σεξουαλικώς Κακοποιημένων Παιδιών στην Καλιφόρνια, ο κύριος Γεράσιμος Μαντάς. La verità mi fa male, lo so. La verità mi fa male, lo sai. Nessuno mi può giudicare, nemmeno tu. La verità mi fa male, lo so. Lo so che ho sbagliato una volta e non sbaglio più. La verità mi fa male, lo so. Dovresti pensare a me e stare più attento a te. C'è già tanta gente che ce l'ha su con me. Chi lo sa perché? Ognuno ha diritto